Kaham lam sogun orang ngai sani tini ni blog iko na di rek thari phai jau kano kun jaga thangmai ya logi saradin no bibi nai na hane yak sopri jongkha no na di thani iko miskin ha di ni thani nai de bibi basa ya kho basa ja ni nai đi basa jak pu baby to baby phải kìa baby nai đi thân baby nó babam khanya da baby no hả papa như vậy nè bam nó đỡ không ba có đi à con juta khu con azan nó basa kha joan mới khang có tâm khí gì cái na khơ ăn là gì cả vậy? Ôi, cam mà buri có bán đi cả kia. Hay nói khi nào đã nuôi một tí hết rồi. Ồ. À tôi phan xem là hết đi. Ito jen. Bởi vì nào mình sao trong phút cái mình trong tiro bám ra cái cá bộ. Nó bắt ra kha. Bám ra mình bám lên đấy thôi, cái bám đi. Bám đi hình cái baby nó. Đó tôi đi nè. Nước phản này vùng mùng tam mu. Sadi putar nó đi papan mung tam à? Nước phản này vùng mùng tam à? Mama, ni papan mung tam sadi putar nó. Yang asuk ora. Aro nasi ke asuk di pu. Ko kap khata. Baby nó. Thanda him babo. Nung khana dancing di. Muni jiru ba kai? Ang bam ya, nung bam di. Nung bam di. Tolan sim se bam la se. Tolan sim bam ya ka. Thanda him ba baby. Mà thằng nó tay kia sắp phục ra. Em phải sẽ giúp nó ngoài chúng nè. Bukan bara handa. Bara. Tay kia sắp phục cả bà. Nari bobo ke phajo kha. Iri sojon ti re. Musang la suka nara. Har kurang dong aing mun hadi. Ini Ni no bolu. is kaham ke kari gede ontori. Hả? Nang nai mari be mala lieta nai mari. Pori na thaka. Sarap sa bere le phele kya kaki songnoro. Mama ko tam sana kulebi sanai na ni nai. Nugui re kha hinge ba kaki bo phadi hin sake ba bo. Nai na musung zakha. Hinge ba thangai phele ke tabung no. Kobin to mungkheno na ge la tharong man hajau ka bo. La thabai buna pu sabna jai. Khali ke no ontoran buna pu bo. Bu con in cầm xuống lên. Tắm khá nhá sao? Borok phaijak bela. Hor bai sal bai borok ni khela mamang nai tongna nangu tabuk. Ayang ya. Bapuri, aing se kasajak nokhor dati. Dote, khasing dong khasing aro warnai. Doti. Boro. Aing kerini kamsule yang se phari dati kalen. Yang ya khasing warja khai ang saimi ya kintu. Phari yang se. Ayang ya. Yang se phade. Yang se phade. Ayang khasing kiriwo a. Kiriwo ang. Bostu mokji korajak. Tabo hingke ang yang astugui tongphayo. Thakjon soleptin. Haipe no bahai tong ya. Hingke o jaga kisa aram nangai tongoi ko. Harok tanjak bela. Hingke asuk borok ni Engko tamhina pukhiri khurmani ang waisepan yang dige phai nai pheje aku tinin phai nai phejago phononga nangge norong no be camera bai
Piko yang pura yang puk kira ka, yang kolok mang kata. Ko yang atei keru ini yang oh ga agin pukiri ke sambala, ga yang oh kita sa size kotor ni kisa kuthuk haing kata, ga yang oh ga kono soman roklai je ge ko. Sudu kolok ma hai siming kata yang oh ga. Keto no engko senamai join kaina kata keto bai pukiri no. Iko tei ketal hapaya ko. Engko haran dorop haising gitu tak bos hatung ge ba ekdom ha karan nangui tongo. Tabu kuno tiran man jorabla ge tabu tai setti ketal hapai firana apro ge tikisa engko ngana tikisa tong thotok nganta. Ge afro ge jaga no habine tirok tu mangkha. Iko goyang ontora abo khagi tongo goyam khagi tong goyam bathai kobang ma abo engko chajagya tamni ge kumun to kobang ma do gebo tabo asuk thogya tangai hinge nana kusu songnio jaga wa engko u kotor jat tongo bukur jat buslei kom hinge e abo thogbla hinge abon bage abo khasuk thogya ge tohata gobno sanai kari taba kothok jat to mamang salayu-ta. Ko dai dei ko rel lama agistin yang awar nai thok tomon senari jot to no sitrang ma kya hingke ang yango beser basar hapmani karon hingke tamo ko ani net doguma ya nok to saimano norno to sajak ang ani net ni problem ngo para hingke beser basar hapka hingke simi sikisa angko manu ta net manu hingke ang norok bai kok sai tong to tinyo tabuk miani video no upload khlai tong tabuk hingke abon bagai ang net dorkar hingke nok bising rogo daiton bo sini nokla rogo tong phano net maya kahamke hingke net slow ekdom slow hingke yang phaiga hingke kisa mano hingke tai ayang nan kususong ni pukir kinaro aro kaisa mano hingke abon bagai no salo mamang ang video upload ma khaju tabo yang mo phungni simi pasa drop ni simi phungni simi upload khaike hangkai dipor ni time rogo se ango hingke ba abon bagai hambaya ko ontora goyam khakman thasingo hingke abon bagai ang kisa ani video uploading nani letongo hingke norok bo nakarbai diano ang somoi mote engko video rimaya tabuk net ni bagai hingke miani video tini ni video khna oba himang singi tongsu ani engko jedin jeri me yangi tongha haipeno ang mane ani jorate ang sai togui tongo norok no daily vlog phunong nani bagai naithok pano sitra phano obono hingke abonta hingke goyam sagara na tabo kontra khagir mani maisa khupungni hingke mamano maisa na nai tongo abon bagai boko khnayang hingke maisa yang hingke abon bagai ang mane phaitong phiketa yang ani yang upload khlai tong hingke ba video hingke maisa phan tabok goyam saina gara na kisa yang rakman ontorai kini tam no jani asla jak saiman tia mokal kunai nahan nai ter bano ani camera bineng da sak khantire gosak ngoga goyam ja jontra goyam nike shari keri ni bagayo tren laman rok sarai kinugui tong ma kyau goyang bolong digi bolong yak tuleng nok tong do hingke u kinar ko tawarok bu phangrok tong go abon bagai bolong haike nuhuru gaing digi nok tong mai paras ya yang ai ko jaga wa o jaga bo bolong hai nuhuri tong ke naro nok tong te itu kui musoi ganti noko phaijak tabuk hingke ang maisa nan diporni hingke maisa gala khamo ang hingke ama chatang songo phungo diporni kheka phungni ang phungni maisa bai songkata hingke abon bagai ang chatang chai ko hnai diporni mai kisa sai nau hnai nai maisa na hnai nokante habjak tabuk phunogane iko amani chatang mung songjak
tam jani rejak nadi tamo phantok rok muya keran rok ko iko bo hingke tam sing khamo abo forfu iko oborok ekdom angke chanam musungya abo forong no hingke tamo muito keran ko khamka rok phantok rok kosoi rok tam rok tongo tam jan nai to kari win songi ro baikya ang kun chai malia hingke kisa sai na mane sai ne ne kok se sari malia kisa mai sai ne ne nyai iko yang kurina ka ang hingke satang ni hingke ang joto manei chai abon baga ang kisa basui mana oi kangka phantok rok ngorok simi naka hingke anga sik ok kharok chai mi abla ngko khamka rok abon baga hingke dipon mai chagana ang mai sabai malai fine nyorok itaisa iko to song phaijak ngo yang otai tebo borok to moi iko yang ang ing thangni yang go o murani taloi bo phaijak iko yang najia bai piko to phaijak bere nani thani poni nana ringo thani bin baka passport ke joto bai bab jau bo ha bro borok bere na phayo hingke ba yang bere tong hailai na phayo borok phai srapcha hingke na o murani taloi bo sokoi kebla hingke sang nangko sang yang phai ta tabo chaso khatini khe o blai hitam tijak sa o tai ma sang tong phai khona hade ni nuklo ko ni no bo bising nangli ya haile no khebo mar tan ma bai no bahai iraso khibasa bati hor thitong ha bati hori re gara nai kisa hor se pai thang kable bol zukari khabla ai bol na da tai sa ama bol tai sa na da bol biang thangka bobono renai hoko dumi tongkha obon kaisari kelang sinai ma belai de burum no jani bo hama barang mani ekdom wai sawani suma bai phaya yaksugana kisangi tongkha thaising ti tukui pai dorop tui tu ku di por mai se pai dorop ke sweater se sumi mana ugra nai ang kisakan kasang uskango babu song bol re kamani uskang nang khumia poi thangkang no kai borok obo thela bai kamani gobo bo thela bai reka khatini ke hajra nawine khlai kya hingke pura phili re bai kha kupur rengi tong bai kha tini no reka oi tini no phili re bai kha tabo khorangne hajra nawine nai thong tama ki koruk thari se phaijo kan nai tu goi tamsa wak bahan baza khlai tongo tabo hingke ang hingke tai srapcha tongha hingke horni bagai mui songnai horni bagai mami songlai nani hablai kha tabo khino gantiwo hingke tabo srapchani bisingo mangso bajabo seri paikya abo hingke to babun bagai se hingke tabo ke mui songlai nai ko yango bok sajak dam hinai nanani bagai amo hingke a pengire nai hingke yango ke gudok thalik mikhun gudok bok satorop sitabuk no hingke tai tam songjak nagena hingke tabuk obono kholobi kelangai ang ko mai suina hagrana mairum mai bok sanan sob somoi no ani video ano disturb khlaine toglai ko botini hingke sesungkha botini hingke sungmai chai sijaknai
tokla au bungo tongfur hingke bikhumurok tongfur hingke kusu kotorma haing tongsa tiro bikhumurok iko phui khibai puro ke keramsi nung hanyo bokhor buhur pai khase senam nai bo sabo himalaya amasi mokol kholop jakung ang khayango mui songi tongo ke mai box hayako angkoro gudong mun khangke se hayako apeng mani abo kari khangke mai box anai mai sui ready khlaijak karo sani hingke ama obo tiar khlai tongnai desini yathek hingkai krak krak o sunali tok kari dabuni bo krak krak bole देशी है इसको कोगे खनाबो कहूँगा दावो के करा गई तोंखा करंग नाई बामा नो हिक चश्मा रो चश्मा रो थुबो या कोई कराओ obo khai peng nani amke peng jang nai ke yang go ke song nai yang angke mosla ready khai tongo ke current thanai si ne current tongsani paste khlai narang nai tabuk yang khai khira hilabi tong do tabuk musai phunuk di dati tabuk musadi tabuk 하여튼 이제 너한테는 우리 동네 요크 무이 성바야 고 다복 뭐 응가이 거 양거 대시덕 성만 뛰네 부터이르 나니 응야코 부터이르 자기야코 모이 인게 다복 부터이르 관계는 몬시나이 인게 뺑만이 인게 응거 엄마네 허르부타리 빠이 캬보 인게 몬카 거 뺑만이 인게 다복 너티 클라이르카 어쩌라이 마이 자라 난고 하니나이 응가이 거 obono hingke tabuk butui roi tiklai rekhe no songbai kya mamui hingke mamui songbai serapsa no kotor thangi tokinai erpore hingke no horni mai jalai sinai sing moi butui ri rekha tabuk no iko hingke tabuk butui ranai ungu kha hingke no mon kha hingke no kari ri sinai kutugui butui ki saran kha hingke no hingke gorom rok hingke to agi no rei pai kya hingke tini hingke kisa system oino khe songka hingke obonota hingke taisi tongkha babo mayo khujang ne aban bagai dati mufuna nango moi hingke asingno mui songbai ke nogo thanai thajing sama hentei ko erpore mai sanai te sapsa pore tamjani ingi tongkha mui butiri pai drobla hingke kutuknani bagai fena ka sawi tongo kisa kisa khlaiye buti kom kheno rokha tabuk no mui songbai nokhori phekya no gantini hingke yaksunani hine yang supply digi phekya iko hingke ma kesang utini markheno phataro yango thanda khna eneke khna siari phaigla khaibo ma tongo gami aroga sik thanda ya thanda malus kangrogo tini tamjen kesango phataro nok bisingo tungtung ke tongman bage phataro hotat ke kongman bage da thanda ang saimi ata hapen tini kesango markheno